Faatalofa atu Samoa i lau faatautauga i lenei afiafi. Mai e te o tatou tapuai i le Atua. Amuia e ua sao lo latou ala, o e savavali le Tulafono a le Alii. Amuia i latou o e tausi i ana Tulafono, o e sailiili ia te ia ma le loto atoa. E le faia foi e i latou se mea leaga, savavali i latou i ona ala. Ko tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e o le lagi, ua matou omai i ou luma i lenei afiafi. Sii atu le viiga o le faafetai ma le fiafia. Ae ao lava na matou muai omai i ou luma, pulunaunauvina la ua fia. Afio maia i o tatou fai tapuaiga faatasi, matou te iloa ai ma le mautinoa o tatou faatasi i le lenei. Ina ia matou faia lenei tapuaiga i le moni ma le faamaoni, ma iu atu ai mea uma i le faasilisiliga o lou lava viiga. I le suafa o Iesu ua matou tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Tusi Filipilia mo i tatou nei afiafi tusa ai ma le faasinoga o le tusi faitau aso. Le Evangelia a Luka, a o lona mataupu e 4. O le a ou faitauina le fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu 13. Mai le Feagaiga Fou le Evangelia a Luka, lona mataupu e 4. O le a ou faitauina mai le fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu 13. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua. Ua foi ai Iesu mai Ioritana, ua tumu o ia i le Agaga Paia. Ona taitaiina lea o ia e le Agaga i le mea tuatua. Ua faaosoosoina e le tiapolo i aso e 40. O aso lava ia e le taumafa ai e ia sina mea e tasi. Ua mavae le aso mulimuli ane, ona fia taumafa ai lea o ia. Ona fai mai lea o le tiapolo ia te ia, Afai o oe o le Alo o le Atua, na fetalai ane ia i lenei maa ia liga ane. Ona tali atu lea o Iesu ia te ia, Ua tusia, le na o mea e ai e ola ai tagata. Ona aveina ae lea o ia e tiapolo ma faaali ia te ia malo uma o le lalolagi, ua seemo lava. Ona fai mai lea o le tiapolo ia te ia, Ou te avatua ia te oe lenei pule uma ma lo latou mamalu, aua ua tuuina mai ia te au, ou te avatu ai foi le ou te manao i ai. O lenei, afai e te ifo mai ia te au, e fai ma au nei mea uma. Ona tali atu lea o Iesu ia te ia, Ua tusia, e te ifo i le Alii i lou Atua, o na o ia lava e te auauna i ai. Ona ave ai lea o ia ia te ia i Ierusalema, ua faatu ia te ia i le tumutumu o le malumalu. Ona fai mai lea o ia ia te ia, Afai o oe o le Alo o le Atua, ina oso ia oe i lalo i le mea nei. Aua ua tusia, e poloai o ia i ana agelu ia te oe, e tausi ia te oe, ma lenei foi, latou te ave ia te oe i o latou lima, ne i tuia lou vae i se maa. Ona tali atu lea o Iesu, ua fai mai le upu, Aua te topetope i le Alii lou Atua. Ua faauma e le tiapolo le faaosoosoga uma, ona alu ese ai lea ia te ia seia se aso. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma le tatou faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau atu pea ia te ia lona lava viiga, nei seia o le faavavau, faavavau lava. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, o le Alo, ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou faaaogaina le fuaiupu muamua ma se vaega o le fuaiupu e lua mai le tusi o Luka lona mataupu e fa sa tatou faitauina, e fai ma matua e auau i ai tatou mafaufauga i lenei afiafi. Ou te toe faitauina. Ua foi a Iesu mai Ioritana, ua tumu i le Agaga Paia. Ona taitaiina lea o ia e le Agaga i le mea tuufua ua faaosoosoina. O le manatu autu mo i tatou i lenei aso, o le faaosoosoina o Iesu. O le faaosoosoina o Iesu. The temptation of Jesus. E le tau faamatalaina le faaosoosoga, ae po o ai foi na faia le faaosoosoga. Se faaupuga faigofie, o amio le taupulea ma le mataga tatou te faia, ma tatou pauu atu ai i le agasala, e afua ona ua gaua'i o tatou loto i le faaosoosoina i tiapolo. Ua manumalo le tiapolo i o tatou tagata. Tasi lenei vaega o le olaga o lo o tatou faatamala i ai, o le faaosoosoina o tatou e le tiapolo. O le tala sa tatou faitauina mai le tusi a Luka, o lo o faamauina foi le tusi a Mataio, lona mataupu e fa. O lo o faamamafaina ai le faaosoosoga o Iesu. O le manuina o nei tala o le faaosoosoina o Iesu, o lo o takoto ai se ata o le tapenaina e le Atua o Iesu e avea ma taitai, leadership, o le aufaifaiva i tagata. Fai mai na amata lava le tapenaga le Alii i lona papatisoga. Ma o le upu mulimuli na faalogo i ai Iesu i le faaosooso, ae le i faaosoosoina, o le fetalaiga a le Atua. O lou atalii pele lena, ua ou fiafia lava ia te ia. This is my son, the beloved, with whom I am well pleased. E ese le taua i so o se tapenaga o le manatua o le aiga. O le manatuaina e le tagata o lona aiga e fai faaeteete ai le galuega. Ne i sasi se mea ona tauvalea lea. Fai mai ua uma ona papatiso Iesu ua tumu le Agaga Paia. Ioe. O Iesu o le tagata atoatoa, pei o tatou. E i ai le aso na fanau mai ai, e i ai foi le aso e oti ai. A o lea ua faaatoatoaina lona ituatua, ua tumu i le Agaga Paia. I le tatou vaai faletagata ma se tatou foi tapenaga mo se galuega, ua atoatoa le tapenaga. Ua lava sauni mo le faatautaiga o tiute ma faiva. A o le silasila a le Atua, e i ai le vaivaiga o le tagata, o le faamaualuga ma le fia iloa, pride. O le faamaualuga ma le fia iloa o le uluai tagata na gauai ai lona loto i le faaosoosoga a Satani. Lua te le oti, pe a lua aai i le fua o le laau. E pupula ai lua mata ma avea ai oulua pei o ni atua. Ua fia atua le tagata, o le le usitai i le Atua o Atamu na avea ai ma uluai agasala o le lalolagi. O le popolega lea o le Atua i le tagata na ia faia i lona faatusa paia. Aua ua uma ona ave i ai le saolotoga e filifili ai, ona e le mafai ona ia toe solia lana upu. Fai mai ua taitai e le Agaga Iesu i le mea tuatua ma faaosoosoina ai e le tiapolo. O le faaosoosoina o Iesu e le tiapolo, o le topotopoina o lona itu lona itu tagata. Pe tosina lona itu tagata i faaosoosoga, pe mafai foi ona ia tetee atu i faaosoosoga. Fai mai e le i faigofie luitau na feagai ma le tatou Alii o Iesu i ona faaosoosoga. Aua ua vaivai, ua 40 aso e le i taumafa o ia i se meaai. Na amata le faaosoosoga i le mea matuai manaomia e Iesu. Aua ua taufao le mai ma le magalo i lona soifua i le leai o se meaai. Afai o oe o le Alo o le Atua, fetalai ane ia i lenei maa ia nei paleta. E ese le tamalii ma le faatosina o le faiga o le faaosoosoga. Afai o oe o le Alo o le Atua, na oso ia oe i lalo o le mea nei, aua ua tusia e laveai oe e agelu. Afai e te ifo mai ia te au, e te pule i nei mea uma. O nei faaosoosoga uma, o lo o atagia ai ni vaega taua se tolu o le tagata ma o latou vaivaiga, o le tino, o le mafaufau ma le loto. E ui ia se faatamalii ma le matagofie o le faiga o le faaosoosoga, e le i mafai ona gaua'i ai ma tosina i ai le finagalo o Iesu. Na tetee Iesu ma faatoilaloina le faaosoosoga i fetalaiga a le Atua. E le na o meaai e ola ai le tagata, a o afioga uma e tulei mai i le fofoga o le Atua. Aua e te tofotofo i le Alii lou Atua. E te ifo atu i le Alii lou Atua, ua na o ia lava e te auauna i ai. O fetalaiga ia e tolu a le Atua, ia fai ma tapenaga o le tagata. E fai ma talitā e faatoilaloina ai faaosoosoga a le tiapolo. Samoa e, o se faamanatu foi lea o le talalelei mo i tatou. Lea ua see lo tatou sa i le tatou folauga i lenei tausaga. Se i tagai ane po ua tatou tapena i faaosoosoga a le tiapolo. Tasi nei o topaiga faaleiloga o lo o feagai pea ma tatou i taimi uma, o le faaosoosoga i le tiapolo. Aua le tiapolo, na te faia mea e faafoliga e matagofie i le vaai, e faamalie i o tatou manatu. Na te faaosoosoina tatou, aua ne i o tatou faia le finagalo o le Atua. Ae faigata ona tatou iloa ua faaosoosoina i tatou pe a tatou le tapena i ai, pei ona tapenaina e le Atua Iesu. Aua le tiapolo, o le agaga e leai sona tino. Ia tatou tapena faatasi ma le Atua, ia tatou oofu i ofutau atoatoa mai le Atua, ia mafai ai ona tatou tetee atu i togafiti a le tiapolo. O a tatou faailoga maualuluga toeitiiti oo i le lagi, e le mafai e nei faailoga ona tatou faatoilaloina le faaosoosoga. Ua na o le upu a le Atua e mafai ona tatou manumalo. E le o se mea leaga le faaosoosoga. Ae gauai loa i ai o tatou loto ma faatino le faasoasoa, ona avea loa lea ma mea leaga e tatou pauu atu ai i le agasala. O le tatou faatinoina o le faaosoosoga a le tiapolo, o le leai lava lea o se alofa. Aua o le tatou faia o le faaosoosoga pe faatino le mea e manao i ai le tiapolo, o le tatou faamalieina lava lea o tatou manao i auala piopio e tauvalea ai aiga. A o se agasala foi i luma o le Atua. O le alofa, o le Atua lava lea. A tatou maua le alofa, ua lava ma totoe lea. Tapena ai lea i lo tatou folauga, tatou te tetee atu ai i faaosoosoga i le tiapolo. O se tapenaga lelei lea mo i tatou, ia tatou maua le alofa. Aua o le alofa na te lavatia mea uma. Le alofa o Iesu i lona Tama, na tetee ai i faaosoosoga, faataunuu le faaolataga mo le lalolagi atoa, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua le ola e faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le pese o Saluia. tatou talosaga, talo faafetai, faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua le matou Tama e o le lagi, tālā mai le lagi lou mamalu. Matou molimauina foi le va limonimo o le galuega mamali. A ua matou molimauina foi lou pule faasoifua ma lou alofa i si o matou ola ua matou aulia mai lenei tausaga fou. O lau afio lava o le Atua, o le alofa ma le alofa mautinoa. O lou alofa lea ua faaalia, e ui ina matou o ese soo ma lau afio, e ui ina matou pauu atu i le leaga, a o lo o tumau pea le faamaoni o lau afio i le tausiga ma le taitaiga o si o matou. Faafetai i le Atua, lea ua mafale teisi lou atunuu mai galuega, tiute ma feau sa feagai ai, faapea foi si fanau aoga. E le o so matou poto po o se mea ua lelei ona matou faia pe agalelei mai ai, a o lau afio lava o le alofa ma le alofa o le Atua. Faafetai i lenei atunuu ua fai mo o matou tofi, i laueleele ma le gataifale ua e faatamaoaigaina matou te galueaiina, fua mai ai fua matou galuega, taute lo matou ola faaiuia. Matou te faafetai, tele au meaalofa fua, foai fua mai ia te i matou. O le poto, o le atamai, o le iloa, e fetuutuunai ai lo matou ola. Faafetai i le Atua. Matou te faafetai, le tele o tamaoaiga e sasaa mai totonu si o matou atunuu, mai nisi o atunuu malolosi i fafo. Faafetai i le Atua. O lo o malutia pea si o matou atunuu mai mala faalenatura. Talo Tama, matou te faafetai. E ui lava na i ai feeseeseaiga i totonu o si o matou atunuu, a o lo o maua pea e matou le toafilemu mai la Matou te faafetai, lea ua amatalia le matou folauga i lenei tausaga. I le tele o lou alofa ma lou agalelei, le tamaoaiga e faasoa mai ia te i matou uma taitoatasi, taute lo matou ola faaiuia. Faafetai le Alii, lea aso ma lea aso, o lo o tumau pea lou alofa e momoli mai lo matou ola, aua e le o se natura o le tagata e taumate i le ete mea uma matou te faia, a o lou alofa le faatuaoia e afua ina maua pea e matou le ola ma le manuia mai la. Faafetai i lau Tusi Paia, tafasaina lo matou ola, e limataitaiina i matou, matou te faitau, e le uma lona aoga, e faatonu, e faasino, e faamatala mai ia te i matou ma faamalamalama ia te i matou, ala uma e ao ona matou savavali. Le Agaga Paia o le matou fesoasoani sili Iesu. Faafetai. Taimi matou te fuafuaga ai, taimi matou te fetaiai ma faafitauli, faafatiatamai o le ola. Taimi ia, tausolomuli ai lo matou ola faatuatua. Ae matou te lagonaina pea, musumusuina o i matou, ia maua lo matou ola faatuatua i le Atua. Matou te faafetai i le faaolataga na e saunia mo le lalolagi atoa e ala i lou Aupele o Iesu Keriso. O lona maliu ma lona toetoe manumalo mai oti ma le tuugamalo. ua tatala ai le avanoa mo i matou. Matou te ulufale atu ai i le ola e faavavau, pe a matou talitonu ma tumau ma faamaoni i lo matou ola faale-lotu. E tumau atu pea i le aofia o le viiga o le faafetai ma le faaneetaga nei ma aso uma o le matou ola. Ae paga lea le Alii, ua le tusa ai lau silasila i o matou tagata ma le faatusa na e faia ai matou o lau faatusa paia. Matou tatalo, faamagalo i matou le faamagalo lo matou le faamaoni faatinoina o matou tiute ma feau. Faamagalo i matou lo matou manatu faamaualuga, o matou fia faaoa mea patino i la aofia o le viiga ma le faaneetaga. Faamagalo si o atunuu le Alii, aua ua leai lava se mea lelei ua matou faia. Tatalo, avea le toto paia o Iesu Keriso e sausauina ai o matou tagata. Ia faia ni loto mamā ma ni loto mau i totonu ia te i matou, ina ia mafai ona maua e matou le nofo fealofani. Ia e aoaoina pea i matou i le loto Salamo, e mafai ona matou iloa ona faailoa o matou sese. Aua o lou finagalo lea mo i matou, ina ia matou o atu i la alofia. Tatalo le Alii, e lou agalelei i o matou atunuu. Faamanuia la au afio i lou atunuu le Alii. Amata mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti. E lou agalelei. Faamanuia la au afio tinā ma tamā matutua i si o matou atunuu. O latou Samoa i malae na asaina le masulu. E lou agalelei. Faafualolo latou soifua aua le latou tuualalo. Faamanuia la au afio i taitai, o e ua na e filifilia avea ma taitai, o e na e filifilia e faia upu o le matou atunuu. Faamanuia ia te i latou. E ui lava se feeseeseaiga, ae matou te talitonu le Alii, e te tupu, e tutupu mea uma mo mea sili e te faia mo i matou. Tatalo le Alii e, e i lou agalelei, lau aufaigaluega totofi, lo tatalo nonomanu, aua se manuia i lo matou atunuu. Tatalo mo matou fanau aoga, o latou o lumanai o le atunuu, e ai o faamanuiaga i latou taumafaiga. Tatalo le Alii e tapenaina i matou, e mafai ona matou tetee atu i faasoasoaga, ina ia mafai ona matou manumalo faatasi ma la Le Alii e, matou tatalo, aumai se filemu i totonu ia te i matou, ina ia avea i matou ma nuu e te fia silasila ma e fia afio ai. O nisi o matou tatalo, o tatalo le iloa o le tagata lava ia matou te ofoina atu i la au afio e fai i ai lou finagalo, ae aua lava lo matou faatauanoa. A o le manuia o la au afio ma le alofa silisili o Iesu Keriso i luga ia te i matou ma lau fanau uma i lenei lalolagi, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.